Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 23 tarík Februari 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 23 zon military ir bútoror tin zon baáror gormentor manúic. Íinolla moddima kúille. Brooker, Brook hoó de uggúa Rohingya organization e ítara warrant bari goijjé. Moddima yíanor mazé ítara fac gorí warrant bari goijjé. Aung San Suu Kyi, U Thein Zaw, ar uggúa ki nam hoiló. Ítarar nam to sodor bodor íin zettót lisot aiccé hísafe Borma thíyaye ítarar mesu, dhosu, mosu, íinoré de asé moddima goijjé buliyóre, tará ki gorér? Borma thíyaye Brookor uore hamla diyé. Brook Rohingya community r uore. Gom gorók de hóraf gorók, basailó. Ítara loi añára loi no boner. Rohingyar system uggúa alok táa foribó. Ítara loiyóre zobinot asé de, ítara loiyóre solafira bec kom. Ítara Rohingya thaimoré totally dei no fare. Brook committee r mazé ziín asé híin manúic. Yar baade Amerikar mazé ziín zeto dóilla settle ói faijjé de manúic ókkol. Uruppar mazé zeto dóilla settle ói faijjé de manúic, mani laine saine ói giyói de manúic ókkol ziín asé, íine zobinot mazé Moge zendilla gorér, Mogottu aró bahádur gorón nan ítarar munaseb no. Ítara íinor mazé monzur no, Mogor tole óiyore tákon nan ítara monzur de. Tóile hé hísabor uore yían ganda alok. Ehón ziyán ekkán niki Moge ar Bormaye Brookor uore ziyán, Brook organization or uore ziyán ekkán kosúri tuli ainné. Añárar mesu, dosu, lezisu, duniyaye Nobel Prize di de héinla uggúa maincóre tuáñra keéngorí moddima goijjó buli hoi tarár uore ekkán athong goittó, bol goittó saádde, ekkán system goittó saádde, hotábattára lekédde, yíanor uore tuáñra mor zeddúr báfiriya, yíanor uore tuáñra taráre osó. Tarár loiyóre kélo, Brookore basó. Gom gorók edde hóraf gorók, eddin gom goríbo. Ítara insán no buli tuáñra yó insán no, endilla no óiyo. Brookor torfóttu tíyaiyóre ítarallai moddima goijjé de híanollai Brookor organization or uore, maincór uore ziín hámla ór, hotábattára ókkol hoói aiyér Moge, Bormaye. Yíanor uore tuáñra prensain goró Mogor loiyóre. Mor zeddúr buz, faille eddúr juab do. Lekí gorí faro de hítara. Gom óibo de. Ingilíc zano, ehór zano. Borma lekár mazé de honó mottú de yían aññí foóila lota zani. Toh e hátzon asé de híine zar zar basa tete dóri roiyé, zar zar graduate tete dóri roiyé, lekí zano de híine, aññí kiyá taré basai loitam en hoi. Toh mogor yían Brooke goijjé de yíanor zoriya honó kessú óibo de no. Kiyá óibo de, no óibo de yían cótor mazé 110 fisót, óibo de yían cótor mazé 1 fisót uddá no. Honókkan masala hál óibo de yían 1 fisót uddá no, no óibo de yían cótor mazé 110 fisót. Guarantee. Bóle kiyá, ehón tará moddima goijjé successful ók edde no ók, moddimar mazé tará warrant bari gorí faijjé de yían, Rohingyaye ítaralla moddima goijjé buli hoi Rohingya leká ekkán asé de yían, yíanolla buli óre tuáñrattu taráre basai luwa forer. Bol, ítara goijjé de yíanor zoriya Rohingya kiccú faida faibo né, héndilla honó tháar né, zindigit uddá zara borabor no faibo. Éçe ekkán Ruáingga lega asé de yíanor faida óibo de, tuáñra faiba de, yíanor faida faiba de. Ruáinggaye mokoddima goijjé en hoilé, ó Ruáingga leká ziyán nam asé, yían añárar fix óiye de, yíanor ekkán sistem, mon mazé faida faiyum de, ítarattú kiccú no faiyum. So, Israilor tinzon maincólla Folostini 70,000 mari félaiye de, tolla tinzon maincólla Israilottí ki goijjé? mokoddima goijjé. Dui sair zon to ódot mori giyói, Ismail Haniya hoódde híba loi, Sonuwar Yahya hoódde híba loiyóre, íinte ódot mazé cóhid ói giyói. Ehón Israelor defense minister ziba de asé, Min Aung Hlaing asé, ítare de Netanyahu raza ziba asé, ibare mokoddima goijjé de, warrant goijjé, ICC court-ottí. Zintú warrant goijjé, héttu zai berai aiccé goi só. Hontí, mane, zein niki endilla, hontí berai aiccé, engole Amerikar Donald Trumpor dakottí boiyóre, oin fuai, oin ailla dakottí boi, oin zoledde híntu, héçe ailla dakottí boiyóre, hotábattára hoi, aró Palestin tui loi goicé na, yián loi félai fare, Musolman ókkolottí endilla gorí loi félon, iíne mati no fare, bekuf ókkol, folon ókkol, doson ókkol, en hoiyóre uitare hoiyé, uite hoódde añáttu Palestin laibo ehón, en hoór. Zintú warrant zari goijjé, héçe zaiyóre berai aiccé de kessú no goré. Uite Raciar president ziba, Putin, Vietnamor intú uikkátu zaiyóre bekkúattu zaiyóre berai aiccé goi de, kessú no goré, hítar namor mazé ICC warrant zari goijjé. Ítara, Netanyahu, ítar defense minister ze asé, ítara dunú zonor namoto warrant zari goijjé. Ítarare zeçé fai eçé dóro, Interpol-e dóro, folana dóro, dosana dóro. Zeçé dóitto hoiyé héçe zai berai aiccé, kiyé kessú no goré. Te hísabe ítarare ki goríbo? Karon hotár hotá óilde ki, ítarare ki goríbo? Ítaralla Israelor ziín doóñr doóñr, dui tin zonolla mokoddima goijjé, taralla mokoddima goijjé de étolla ukil ínor uore. Warrant zari goijjé de étolla ukil ínor uore ze musibot zargói. Ukil ínor hálot bigeça. Goijjós ká? Ki buzí goijjós? En hoi ítarar hálot bigeça, hoto dilla mokoddima bazai der. Toh en hoilé, yá Min Aung Hlaing só 25 zonolla warrant zari goijjé en hoilé, kessú óibo de yián nai. Bol endilla wakka goríyore, de asé, Aung San Suu Kyi Nobel Prize faiyé toh, íballa ekka izzotor hóti óiye, mamela foila cúrur mazé Nobel Prize ola manúic, Nobel ola maincór uore mokoddima óiyore warrant zari óiye de eçe híba. Étella yián ekka izzotor hóti óiye, en hoi faribó de. Toh híinor zoriya tuáñrar kiccú óibar nai. Tuáñrar kiccú óibar nai. Toh eçiyar zoriya tuáñra ekkán faida faiba, yián ki, Ruáingga buli hoi nam ekkán eçe fix ói giyé, Ruáingga ye folonalla mokoddima goríyore, Aung San Suu Kyi, Min Aung Hlaing, Utaingga, Ulaingga, Laingga, Saingga, Saingga, zedún asé, Caddi, Maddi, iín bekkúnolla mokoddima goríyore, warrant gorí faijjíl, Ruáinggar community ye goijjíl de en hoiyóre, Ruáingga nam ziyán asé yá, yián eçe fix óiye de étolla tuáñra háñzi no fariba de uggúa koum boinno, yián tuáñrar faida óiye de. Yiánolla tuáñra Burukore ziín hámela ókkol gorér, iínolla baso en hoiddé. Kiccú híinore bolok solok goró, híinore prense ókkol juab do. Yián hoiddé. Warna ódor fiçe óra asé de ítara no dórer, Min Aung Hlaingore Interpol-e zai dur durottú dóri aníbo, hoóde no do hotá. Kita feri di félo, kita fero. Toh, ítara yó tuáñrare zindigit mazé, Yurop, Amerika, Urubbat asé de híine Ruáinggar zara cótor mazé 90 zon, 95 zon settle óiye de manúic ziín asé, mani laine saine ói giyói de híinore settle hoó de riya. Laine saine boni giyói de manúic ziín asé, híine tuáñrallai báfedde en hoilé guná óibo. Ítara tuáñrallá báfer en hoilé guná, guná. Ek to ki suab no óibo de no óibo, dusra te ki tuáñra Ruáingga ókkol refugee kemot, Bangalot, Bormisot, morot de híinollá báfer en hoilé guná óibo de direct. Guná óibo. Toh, ítara gorér de ki gorér, tara gín tara gorér. Kessú goríbolla, kessú óibolla kessú gorá foré, kessú faibolla kessú gorá foré, kessú háibolla kessú gorá foré, kessú nam óibolla kessú gorá foré, héntu téntu kessú gorédde hín tuáñrallá ór buli buzódde. Kiyá aññí yó barbar tuáñrare hoi, aññí tuáñrar hóbor hoi buli buzódde, no, no, aññí danda gorí de, aññí fucá hamai de, aññí YouTube or mazé video besi di. Tar mane tuáñra zodi kessú buzódde óile, honnín añárálla ite kessú hoór falla hoódde óile golot hotá. Aññí tuáñrálla hoóidde no, hín no buijjó. Tuáñrálla hoóidde no. Aññí bídiyo YouTube ot besi de. Tuáñttú mone hoódde gom laadde, hítattu buddí laadde, hítattu fúnoodde tuñí. Yían tuñí faida gorí faródde, tolla fúnoodde. Ítaró endilla kissú faida gorédde. Tuáñlla ham gorér buli nobuijjó. Illa. Ó dada hañza, ei mazul uçíbo, zedin tuñí ekkán Bormat, Bangalot kissú goríba, ítara aiyóre eçe bottí. Urubba Council, European Council, folana Council, ERC Council, BRC Council, tuáñr uottí aiyóre kúñth maribó dode kiyá? Yes, not very good, tinnán zane. Tuáñra Arkanor zobinor mazé uañli, nahol, on, ic, fal, iín zano de. Yar uore tuáñra no uçó. Hotá buzón né? Age zo, age zo, age zo. Illa tuáñra ekkán ham gorí faribá, doulot banai faro no só honor dhoilla. Ítarare gulam rakí faribá de sirif doulot loiyóre. Tarare gulam banai faribá de sirif doulot loi. Tara ziyór mazé doulot deké níyot zadde. Ítar hotá hoódde. Yó zodi tuáñra tarare kissú doulot do, eddur ma tuáñr ham goríbo. Etolla kucíc goró, aijjó thaim asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.